Nyob zoo ib tsoom mom tsoom txwv kwv tij neej tsa phooj ywg, hnub no zoo sab tais tos cov qab ntuj txwv ntxwb nyob saum huab saum cua no, peb txhua hli me kuv tau rov qab los caum kuv thiab nyob rau lub ntuj YouTube rau no. No ntawm kuv kuj tau los tham nyob rau ntawm tus Zoov Thoj, nws kuj tau muab piv los tau muab peb cov ntxees thuam tsis zoo thiab no mas kuv kuj tsis zoo sab rau nws li hab. Tab sis tag hnub tag hmo tab nyob tawm sau TikTok los tus nyob rau Facebook kuj hais cov lus rau thuam peb cov ntxees. Koj tab tom hais rau peb cov ntxees, tus tswv tus tswv koj thiaj muab hais tias hais thuam. Koj tus Zoov Thoj Elias Phim Lias, koj twb yog ib tug neeg ncaj ncees, koj kuj saib cov ntxees muaj nuj nqis, koj ho tau tuaj thuam peb cov ntxees, ho tuaj tawm peb cov ntxees, hab nyob rau ntawm tus tuam Tsim Yaj no. Kuv kuj paub has tas kuv tsis nyam cov tuab neeg tuaj thuam koj, tus yog mej coj mej cev dab, mej coj mej dab qhuas, mej thiaj txhob tuaj thuam peb cov ntxees na. Peb cov ntxees thiaj tau tuaj thuam tuaj has mej ib nyuag qhov li na. Mej nyam coj li cas los mej mus pe pob zeb pob ntoo los peb twb hais mej na. Ntawm kuv kuj los hais rau koj ua tus Hmoob Tsim Yaj na, kuv twb yog Hmoob Tsim Yaj na, kuv tsis tau los txhob thuam koj na, tab sis koj tuaj txhob thuam peb, peb cov ntxees na, peb tsis tau tuaj has koj ib qhov li mas, tab sis koj tuaj txhob thuam. Tab sis ua li koj tus poj niam twb mus ntxees Vaajtswv hab ne, koj twb has tsis tau no, koj tus twb tuaj txhob thuam peb cov ntxees lawm rau. Mej ntawd koj mas yog kuv xav mas, peb twb tau muab mej has tsis tau tuaj ntsuab pij mej ne, mej twb tuaj has peb cov ntxees, peb tsis tau tuaj has mej ib qhov li na. Mej cov tuab neeg, koj mas yog has lus muaj qab hau, peb nim mej koj tav deb dhau los tus phooj ywg. Koj lub hli hau koj tav ntag, koj yog ntse dhau no los koj yog twb cuam luab lawm, koj tus ua dab tau dab khiv dab tsis txaus. Koj tus poj niam twb ca tshiav mus ntxees Vajtswv ne, koj ca tuaj txhob thuam peb cov ntxees, tuaj has yam no yam u, muab tus Hmoob na. Nyob li ntawd, tsis paub yog nyob rau qhov twg thiab, tab mej naj nub tuaj txhob thuam, tuaj has txawm peb cov ntxees, peb cov ntxees nej tsis tau coj ib lub tais tuaj tsum koj mov coj mus noj, tsis tau coj mus thais na. Peb tias ua peb noj, peb npaj peb hnav, peb hnav peb noj na, peb tsis tau tuaj, tsis tau coj ib lub tais tuaj tsum koj mov mus noj na. Koj nim hais tias txhua yam txhua tsav tej thib no yog Vajtswv tsim, tab yog tuab neeg tsim los ntawd koj yog tus ua tus tsim mas koj yog tus liv. Kuv tsis paub koj yog hu li cas thiab. Tab mas yog koj ua yam koj mas yog koj tsis muaj qab hau li. Kuv tsis tau tav los yog koj tus tib neeg koj lug hais cov lug txhob thuam peb cov ntxees. Peb cov ntxees tsis tau tuaj noj mej nkaub, tsis tuav mej npe, tab sis tsis tau noj mej qe, tsis tau tuav mej npe na. Mej twb tuaj txhob thuam peb cov ntxees li tas, peb tsis tau tuaj thuam mej ib nyuag qhov li. Nyob rau ntawm tus Txawj Vam Xyooj na, kuv kuj paub yawg mas, kuv twb Kuv twb dab ntawm ntoo tsiv rua tus tej vam xyooj na, kuv kuj paub niag nyob rau Thaib teb, hauv niag nyob rau Lais Rau, tab sis thaum no niag kuj tsis moog lawm, kuv kuj pom niag pais rau hauv kuv tshooj YouTube, nws kuj lug has rau nej ne, nej twb tsis nkag sab los. Huab leej ncua twg twb muab mej tsawm. Mej cov ko mas tag hnub tag hmo tag pom tsem peb cov ntseeg has has tuaj has has yuav, mej yuav has thaum plaub, peb tsis tau tuaj nthav mej na. Peb mas peb tsis tau tuaj nthav mej os, txawm mej tuaj nthav peb ua ntej na. Mej cov txiv ntseeg no mej tuaj tshuam peb cov ntseeg, peb tsis tau xav ntawd peb tuaj txob tshuam mej. Tes mej naj hnub tuaj nrhe peb cov ntseeg, peb tau tuaj caw koj ib kaus kaus noj tas koj twb tuaj tawm peb, peb tsis tau tuaj nthav koj ib pluag zaub pluag mov noj na, koj twb tuaj tawm peb, tuaj has yam no yam ub, hab koj tus zoov thoj phem liam, koj tab mus aws luag tej poj niam, mus aws luag tej puj li mas, nws hais tias mus tua teeb, nws koj txhua kuv li kuv txhua koj li. Peb cov ntseeg twb tsis tau muaj ib tug yuav mus txhua li ko ne, peb cov mus tas ris ne, ces yuav mob keb plaub ne, peb mus peb twb yuav mus muab teeb tua, peb mus txhua luag tej puj, ua li qhov quav ko, peb tsis tau mus li ko lawm. Ces yog koj tuaj leeg twb mas koj tus zoov thoj, kuv paub koj tus koj lub qe twg lwj lawm mas, koj lub qe twg lwj mas peb tus twg tus twg los twb tsawm no txhua na. Tas yog kuv tsis tau khav koj lub npe rau koj los, tas yog vim koj tuaj hais peb ntau ntau yam na. Mej xav tuaj neeg tias li haus no xav tsis zoo, has lus twb meej puas li na. Koj feeb tsis meej na, koj lub qhov muag hab koj tej lus ko tsaus rau koj ob txhis, koj twb tsis has, lawv muab peb cov ntseeg tawm mob sab mob ncau los lawm. Tag tus ko twb yog hais los yog. Koj nyob rau lub tsev lab na, tab tes poo na, koj tus ko txhais koj ob lub qhov muag ko saib peb cov ntseeg mus lub nqes rau koj, koj tsis txhais yuav tus hais lus tuaj thov txim na. Koj twb hais lus tuaj thov txim mas peb tsis zeem koj ne. Yog koj hais lus tuaj thov txim ua ntej ko peb li mas thov txim koj na. Peb tsis zeem txim li os. Ua ntej mas peb cov ntseeg no peb tsis tau tuaj thaab koj ib qho li na. Tuaj thaab peb dlaab tuaj. Cov Moob, koj tus zoov thoj kuv paub koj li qai tus lwj taag lawm. Kuv has koj mas kuv tsis muaj lub ntsej muag luag rau koj li os. Koj has yam no yam ua rau thuam peb ntseeg li tas. Tuaj nrhe peb cov ntseeg ua dog ua dig, peb twb tsis tau has koj ne. Koj ntseeg ib ntus koj twb muaj plhu, koj tas koj lug ntseeg Vajtswv koj tus num poob lawm, koj tsis tau mus ua num ua tswv. Koj tus nws zoov txhoj phem liam koj. Naj hnub ntaj hnov koj lub qai txi lwj nqa tuaj tam peb ntxeeg nqa tuaj npau taws dlaab tau tsib taub ne yom. Thaum tsib taub thiab tsis tau koj tuaj nthe vib liab ntxeeg los dim li na, peb tau sab koj. Muab los tais poom phem, tes nws qau twb lwj, lwj taag lawm pem hauv siab hauv ntswg. Koj tus koj mas kuv paub koj lub qe ko, muab koj rau tawm, rau rau dua rau lwm tshuj mos. Kuv muab koj rau tawm rau ntawm no ib plag ko. Koj lub qe ko tsis yog twg zoo na. Koj li nws ntxij muag zoov tshiab phim li tias koj tau zoo no los. Thaum tsis koj muag poob lawm tawm ya kuv tej kub tej npau, peb tsis tau yuav muag poob lawm tawm ya kuv tej kub tej npau lawm. Kuv luj hais rau koj, tag tus tag tus twb yog tuaj hais koj. Tej zaum koj mus noog rau tus Hmoob Nris Ntuj, nws kuj twb luag hais koj. Txhua leej txhua tus twb los muab koj hais li. Hais tag tus tag tus li os. Koj hais twb yog lawm na, koj yuam kev deb dhau lawm los tsis khooj yuav. Kuv paub koj yog tus yuam kev dleb tag npaum. Peb twb tau yuam kev dleb, yog yuam kev dleb los lawv luag has peb cov ntseeg los ua dag ua dig. Koj twb tau mus aim tus ub no tus ub, koj twb tsoob tus no tus ub tag lawm. Ub, me cov tuaj neeg koj li sa tus ntuj ntev. Ua cas yuav ua tus neeg phim liam zoo li koj, kuv twb tsis txaus sab lawm yog. Kuv xav kom koj ua tub zoo koj li tau zoo os, koj tseem mus ua phim phim li rau peb Hmoob. Hmoob neb twb muaj teb twb muaj txhais na. Cov Hmoob, Hmoob nyob tawm teb tawm chaw na, ua cas lam tau mus has Hmoob ntawm txhua haj. Koj yuav mus has Nyab Laj los mus has peb Hmoob ntawm tas. Koj tus tib neeg koj has lus tsis muaj hauv paus ntsis, koj tus yog tus ruam cav ub dag na, koj tus neeg tsw lwj, tsis qau tsw lwj, phem tuag nthav, koj naj hnub yuav cem peb Hmoob cov ntseeg no tsis tau. Kuv tuaj tau, tuaj has koj txhua YouTube no na. Kuv tsis zam koj xav tuag li os. Naj hnub no tau nws haj tau zoo los koj twb tsis paub xav li, koj twb tuaj tawm Hmoob lawm tas. Peb cov ntseeg tuaj kawm koj ib qaug no los, peb twb tau tawm mej ne, mej tes tuaj tawm peb tus lab tas. Peb tuaj noj koj nkauj, noj koj qe, tuav koj npe lawm. Ob, koj tus zoov txhoj, phem liam koj tus neeg koj tsis ncaj ncees na. Koj yuav tus paub ncaj ncees koj lub sab lub ntsws koj, koj tes nyob nyob koj tes cov npau taws tuaj sau tsib taub tuaj tawm tuaj neeg. Tus twg tus twg twb has, ub, nej cov koj mas paub thaum twg Yawm Saub yuav zam txim koj los. Tag tus tag tus twb tuaj tawm mas tuaj tawm txam, cov ntxeeg, cov ntxeeg tau tuaj coj lub tais tuaj tsuv ua zaub koj mov moog noj ua thawj tias. Has lug yuav tug muaj khaub muaj paug ntse vas koj tus yog tus neeg zoov tshaj tus mej dab tib neeg ka. Peb has mas peb tsis tau yuav tav tas yog peb yuav tuaj nrhav mej mov noj. Peb tsis tau tuaj thov khawv mej noj, tsis tau tuaj thov khawv mej haus. Peb tuaj khwv peb noj, peb tuaj khwv peb haus xwb. Peb tsis tau yuav tav tas peb tuaj nrhav koj ib pluag mov noj. Kom tawm peb cov ntxeeg mob sab dhau lawm. Leej twg tau cia rau koj tau tuaj tshuam peb ntxeeg, num twg twb tas num twg twb pub mej cov ntxeeg, cov txiv ntxeev tuaj tawm tsam peb cov ntxeev, peb cov ntxeev tsis tau tuaj tawm tsam mej cov txiv ntxeev ne, mej tseem coj tug kub kwv cai mej tseem tuaj nrhiav peb tawm tsam. Lwm hnub koj tuag ciag ib paag nkus twb tuaj ib paag twb lug tes tuag ciag tab tom muaj li dlaab coj los mus nyob rau hauv tub tuam teb, tom nws ncuav nyob ntawm zov quav dej kub dej npau no, cov txhua tawg leej faaj ntawd kub tsis paub tuag, tes koj paub mus. Txog koj yuav mus tau zoo lawm tes tom koj yuav mus tawm peb cov Hmoob lawm tag. Peb cov Hmoob no peb tsis tau, peb cov ntxeev mas peb tsis tau tuaj nrhav ib pluag li. Tag tug twb yog tuaj nthe peb, tuaj has. Muaj ib thav nws los nteeg leej ntxwv, tes txim tuam txim tuaj tsis txom cov ntxeev. Luag twb tsis tau muaj ntaub tsis tau muaj ntawv coj rau ne, luag nws los tau tsis ntev tau lub puav hli, ob tau 20 hnub lawv twb tuaj tsis txom. Ua ntuj ua tswv na, koj puas tau zoo mas koj tuaj tawm tsam lawv ntseeg hab tuaj rov thuam tuaj has phem qav teeb qav zuav li no, peb tsis tau tuaj raws mej li zoo dhau lawm. Yuav tsum paub tas yus paub sav yus lub hlwb vas, tas ab los puab ntxeev Vaajtswv puab twb tau tuaj has peb, peb nyob nyob peb cov vwm peb moog has puab lawm. Ua teg nag li ko lawm tus phooj ywg na. Kuv xav kom koj paub ntshai Vaajtswv tau tsim rau koj. Tuab neeg nplaj teb tias paub ntshai tas ua tug tog neeb ua tug tog yaig li rau dlaab hua teg peb ca li lug ntxeev Vaajtswv, peb ntseeg peb tau zoo, ntseeg tas mej ntseeg coj mej qub kwv caj tas mej kuj tseev lug raws peb yuav ntseeg li tas. Nyag coj nyag, nyag taug nyag ib txoj kev, mej tseev raws peb yuav ntseeg tag zog tag tug li. Ua li no tes tsis yog lawm. Tuab neeg nplaj teb yuav tsum paub qhov zoo, kuv muab hais yuam kev lawm, thov zaam lub txim rau kuv, yog tej zag kuv muab has tau li no lawm, tes tshwj hnub no lawm los kuv thiaj hais. Nyag taug nyag ib txoj kev nyag moog nyag xwb. Has li no yog vas, tes tuaj tawm tsam tuaj has tuaj cem yuav ntseeg tag tug li. Koj xav tias muaj nqis ntxiv mas nws thiab leej txiv laus. Peb tus tau, xyov tuaj thov mej ib zag li os. Peb tus tau xav ntawd peb tuaj coj mej, peb tus tau yuav pij mej, peb tuaj qha rau huab cua tas, ntxiv Tswv Yexus ua lus lawm, tsis paub hnub tsis mo tsis hniav lus. Ces peb yuav tsum tso dab qhua tiag, peb cia li lug ntseeg Vaj Tswv, peb tau tug kwv kaaj sab na, peb taab qha li no xwb. Tuaj Hmoob Zoo ces muaj neb hnov lawm thaj nws tsis rais yuav ces kiag li ne. Peb qha mej npaum cas los txwv nkag sab tas dlaab ua mej lub qhov muag dig lawm, dlaab muab mej lub pob ntseg laag lawm, mej tsis hnov Vaj Tswv txuj lug li lawm. Kuv has rau mej tab nam tes laag tiag, ua rau mej tsis hnov Vaj Tswv txuj lug li lawm. Hais mej lub qhov muag dig lawm, dab muab tsoog lawm, mej saib tej no muaj nuj nqis los. Mej cov tub neeg ko has lug mas, kuv lug has thaum pib moog thaum xaus, kuv lug has txij li 20 lub tsub moos, kuv tso rau huab cua mej tau saib. Kuv thiaj yog tau thooj thab rau mej pom no. Mej yuav lug thuam peb yuav ntxeev has ua dlav ua dlig. Peb cov ntawd peb tau tuaj kawm mej ib qho no, mej tev tuaj tsem peb yuav ntxeev rau txoj. Haj yam ntawd twb muaj hauv paus ntawd as, twb tuaj tsem peb ntxeev tag tug li. Ces Li Tsoob thiab phem ntais ntuj. Has lug has tau yuav saib taug Moob as, koj thiaj yuav mus txawm Moob tus ub tus no mob siab mob nco los. Ub, mej cov tuab neeg ko, kuv has mej mas kuv tsis luag lawm. Kuv has mas rau kuv tseem hu npau taws os, hoo li cas hnav na. Kuv hnov tias lawv tias kuv tus niam hluas tuaj mus pluav tab no, kuv tseem hu tub npau taws lawm. Nws nyob tid mus tab ntaus peb ob peb leeg na, peb yuav ntaus pob kws ne. Hnov twb hu tuaj tias ua cas Luag Ntsuab ne caij tshib tuaj pluav tab no. Mej has lus thaum caij los kuv muab tau tau no mej hnov na. Tes yog mej has thaum me me qav li kuv twb yuav mej raj pauj kuv na. Mej has me me qav li kuv twb yuav mej me qav xav na. Ub, mej num ua tsis luaj kuv lawm. Nyag li twb tau moog nrhiav plaub na, kuv tus niam hluas na, nws twb tsis tau caij tsheb zuam na, nws twb tsis tau tawm nws nam ciav, tej tej theev tes theev taw twb tsis tau cov caij lawm. Has li tus li ko haj. Tes hnub no mas lub sij hawm peb tau rov qab los hais rau mej cov ua theb pluav cua na. Peb tsis tau caij tsheb tsis tau tuaj thab mej plaub mej tuaj thab mej plaub mas kuv yuav mej leej twg li xav os. Kuv yuav mej li xav thiab os, kuv tsis ntshai os. Ua tus twg has tej yam lus uas kuv muab nws rhuav tus nplua nyaj noj ne. Has yam lus twg tsaib twb taug, huaj thaab plaub, huaj thaab ub thaam na, has ub has na tuaj. Tej zaum kuv muab koj has ne, tej zaum koj swb lawm kuv yeej ne. Mej niam muab nees nkaum caum rau kuv lawm. Peb cov tuab neeg no peb tsis tau ceg tsheb, mej caij pluav mej, mej lug nthav peb tes tsis haj. Ua li no twb yog li. Ntxim ib tib neeg cuaj na, kuv tau thaum ces kuv nrug ib tug phooj ywg nyob rau Nyij As no nyob rau tsuas nram ua na. Peb hu hu Facebook, peb tham Facebook thaum ko noj thoob hauv kus hab ne, nyob rau ntawm puab yim Moob Thoj ne, tus yawg Thoj ne. Ces noj tus tub ntsaws li rooj hoob ne. Lawv tias lawv mus saib nyuj tsib nrau tsib nrau no mas lawv qaug cawv hab lawv los pluav kuv lub tshav tooj yaa, lub tshav tooj tag tag na. Tsis hnub no mas yog mej tseem yuav rov qaab tuaj hnab plaub mas kuv muab mej tus lwm tswj theb chu ntxhov mas mej muab txaj ua ntej rau kuv, kuv li mam muab tiv rau mej na. Kuv tsis tau zam mej tsav tuag li os. Kuv los tham rau li no xwb peb tsoom phooj ywg sawv daws, cov tuab neeg saib tsis taug peb, muab peb ntaus nqe tag tus li na. No.